Sangrong sal Hordiporo Teliamura hatio umor kasukya khoroknwi Tiprajwk siklino yang uyang berailai tongmani nugwi kwbangma chalakha amchaini lukurok. Khoroksa Debbarma chwla borokno sikri sokrok khlaiwi mono amchaini Maruti malkhungo tisawi tubumani koktwma. Paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Hordiporo hatio baniya khlainairok phano se kwrwikha, phiyaba obo hai joraono Teliamura hati amchaio umor kasukya bisi 13 bisi 14 umorni khoroknwi Tiprajwk siklino yang uyang berailai tongmani nugwi kwbangma chalakha amchaini kisaswk baniya khlainai lukurok. Swngnani bagwi o chwrairokno riphrigwi swkangwi thangmani yagulo teibo se kharwi thanglaikha borok. Paithago borokno romwi biyangni phaimani hwnwi swngmani yagulobo mungsa sana rwngliya borok. Oboni bagwi Teliamura thanani police no koktwma rohorlaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno police phaiwi borokno thanao twlangwi thangkha. Koktwma mankheno Teliamura thanao thangwi sogwikha Childline ni ojamarok. Khoroksa Debbarma chwla borokno sikri sokrok khlaiwi mono amchaini simi Maruti malkhung bai khe tubui phaimani koktwma. Nongno je tobonai bororok koi jona? Tin jona? Oh. Tin jona tobogoi gari o boksai, nongno gari o jobordosti kairi romwi toi phai na hamdi chwngbai boksai toi phaio? Boksai hamdi na, o chwng duan khakya, duan khai cho, o mon di kok yo lela, tamo yo lela kha. Asole boksai o mono atong phu, mono atong phu thana di hini singo. Ole boksai si thana di. Martin bahai bo nakhal sono yago tongkha. Tei chwng khang manya se. Nong khana kai chakho bai lon hwnwi. Chakho bai lon hin sago. Hingke nok gari ma hapkai de? Oh, kiri ma hapka. Nok aphuo lama tei berai tongmani na tama? Dukan. Dogan khai yagu bai, yagu bai, ta se oro mairung rok tongmani se. Oh, mairung khe boron telangmani? Dogan ni tini je, dogan ni pai tang bak te sok mairung sok. Oh. Hingke aphuo kai nongno mairung khe boro tak kaboi phaikha nong mairung? Mairung je rilai, ribo laikha, hingke ta aro mairung si. Oh. Ni pani bung rok mar man? Manya chung. Mani bung bo manya. Phiyaba tubumani yagulo tamoni bagwi Hordiporo wanjwi bario yakarwi kwlang thangkha borokno o borok. Obono twiwi achijak tabuk dalbidal swngmung. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang.